Jerman, Eropa. Wih. Langsung mati mesin. Woi, ada truk men bosku, truk Eropa. Di bawah juga ini masih. Yo, ops. Os. Os. Halo, assalamualaikum bosku. Berjumpa lagi di YouTube Regar TV. Gimana kabarnya bosku semua? Semoga dalam keadaan sehat dan dilancarkan segala urusannya ya. Oke bosku, saat ini kita berada di tanjakan Bukit Kodok ya, dimana Bukit Kodok ini berada di Jalan Lintas Timur, tepatnya di Labuhan Batu Selatan, Provinsi Sumatera Utara. Saat ini kita mencoba hunting truk yang bermuatan berat yang akan melewati tanjakan ini ya. Seperti apa kelanjutannya? Ikuti terus, jangan lupa bantu di like, share, komen, dan subscribe. Masuk lagi truk trailernya bosku. Bisa wheel up ya. Wah, biar belok-belok.
Woi, ada truk men bosku, truk Eropa. Di bawah juga ini masih oper GG dia. PT Graha Mandiri Kreasi ya. Woi, berapa ton? 50, 70. Gimana Bang? Coba, mantap Bang. Langsung mati mesin bosku. Masuk deh bosku, siap. Trailer Hino 500 muatan paku bumi ya. Habis napas lagi nih bosku. Ups.
Masuk lagi nih truk trailer Tuso wheel up anti gosip bosku. Asapnya bosku. Loncat bosku. Ganjal. Ya, langsung diganjal sama Bang Tampu PKJR Bukit Kodok. Ini ada lagi temannya bosku, Bunda Surya. Ops. Oh. Ops. Oh.
Ops, pertarungan sengit. Kilo 500 sama pisau build up bosku. Iya, ketinggalan guys. Balap sama trailer bosku. Oke bosku, ini truk trailer Hino 2 unit muatan paku bumi. Maksa masuk dia. Oke, mantap bosku. Berhasil melewati tanjakan dengan aman. Trailer balap. Cumi darat. Yo. Oke, ini masuk lagi bosku, truk Hino 500 Euro 4 ya. Menyusul di belakang truk Fuso Ren. Mantap.
Wis, truk Jerman Eropa. Wih. Setir kiri. Yo, balap terus. Oke, mantap. Oke bosku, masuk lagi nih truk trailer cam ya, muatan paku bumi, overload. Awas, sepeda motor. Truk oleng bosku, sio dari samping, yo, mantap sekali. Mau nyusul Hino Lohan, ya, kejar. Mantap, luar biasa. Selamat sampai tujuan. Kenapa ini? Guys. Pertama kali nih kasih sayur mak. Air mentah.
Hino sama-sama engkel nih bosku. Ya, masuk lagi nih truk Hino 300 bosku. Oke, mantap. Ya, masuk lagi nih bosku, trailer Fuso Wheel Up kontainer jumbo. Masuk lagi nih bosku, trailer Mercy Axor muatan paku bumi.